Yes o, Queen May royal arrival. Yes o, too much celebration, drums rolling, the ones wey dey sing dey sing. Ah, as Queen May come return back o, my correct correct people dem. Now she don return back for good. Una know say that time she come to appreciate people wey support her for her pikin bury, encourage her in different ways. She come to thank them. So now she don come back. My correct correct people dem. Una know say she don file for divorce. Also, say Judy and Yul, they go pay 100 million as damages. No be small thing o. Even the house sef, court don restrain Yul from entering the house. Na im one man come come out o, come dey yarn dust. The kind thing wey e yarn, e for good make dem put am chain, carry am go Seka. Na so na, because if e enter market, e don finish o. If e enter market, e don finish. Una know say when person dey kolo, they say when e enter market, e no go fit heal again. Na just how the level be be that. So my correct correct people dem o, the thing just dey trend for social media. Now say make I follow chook mouth put inside, even though the thing dey annoy me. But I wan give the man woto woto too. My correct correct people dem, the man come dey yarn dust, say no matter what, May for no leave the marriage, that she will become a single mother. Abeg, single mother na curse? See, na all this thing wey dem dey carry dey brainwash women o. Wetin do single mother? Hey, wahala. Okay, see the dust wey e yarn. E say, "Dear Igbo men, avoid court marriage at all costs. Abeg, dear country women, make una no avoid court marriage o. Any man wey say, 'I rough you, I rough you,' tell am say, 'We go marry o, do both court, tradition and wedding.' Me sef, I bin never do court marriage, but I go do am either this month or next month." Ah, leave o. Maybe know say wetin happen to her so go happen. Ha. My correct correct people dem, leave o. Any man wey get clear conscience, if you tell am say, "Oga at the top, make we go do court," e go gree. Na the one wey wan give you woto woto later, na im go dey fear court. Make I start again. E say, "Dear Igbo men, avoid court marriage at all costs. Stop involving government into your marriage." Hey, wahala. Na im person come follow write say, "Dear Igbo women, refuse their intentions, for saying this is evil. Do not agree." Na im the man come reply am back say they will remain single forever. To remain single na bad thing? Hey! First person say, "If I want to japa nko at all." Na im the man come say, "Other ways to do it. Your Igwe stroke the king of community can issue you a covered letter." Na im person come reply am say, "Do they recognize the traditional ruler letter at the embassy?" Toh, for you to know say the man no know wetin e dey talk. Na im come say, "Yes, we do." Eh, you don dey work for embassy? No be small thing o. No be only yes we do. Is the we for me o, we do. Eh? Ah, God, this man, this man, this man. Then he comes write again. "May files for divorce from Yul Edochie, seek order to restrain him from accessing their matrimonial home, demands 100 million naira in damage from him and his second wife, Judy, over adultery, laughing out loud." Come write again, "Laughing out loud. I can't stop laughing out loud. Oh, hey." But una talk say woman dey love, abi? See this one. The man wey go carry second wife, shebi him in love. "Anyone who is advising her to file a divorce has succeeded in making her a single mother." Hey, I think say e wan talk say the person don succeed in kpaying her. Oh, na only just making her a single mother. If you are single and happy, no good for this life wey be say na once. Ah, no. "That young boys will take over and treat her like a little girl, not a woman. Polygamy is powerful." And see person. So, wait, who treat men as a woman and as a girl help? Abeg, last last, the goal na happiness. Na im be the goal. E get one news I go do about one popular seller, Miss Waneka. I go do that news, make I tell una her story. How she been dey suffer for marriage, suffering and smiling. Oh, una know say e go everly cast. When e come cast now, now she don find love again. She's enjoying. I go yarn una the story. I don even arrange and keep, but for some time I never fit voice am. So my correct correct people dem, shebi una dey see. They go dey make am look like say, ah, single mother, you will become, you will become. Ah, I think say you wan say she go kpai. That's why many women dem dey suffer. Oh my God. E get some stories wey I dey hear about women wey be say I go just tell you say stop, because me, as you see me so, e get some things wey I no dey like to hear, because e go dey annoy me. E get some things wey I no go like to hear. So my correct correct people dem, people give the man woto woto. Ah, better one oh. No be small one, better woto woto na im dem give the man. Make I read am for una. First person say, avoid men who reason like Uchenna Odu at all costs at all. The second say, use Uche for sacrifice as a like button. Eze ndị mbu. So the third person say, all these traditional men, avoid me. If your intentions are right, you won't be afraid of court marriage. Soon, no one will marry at all. No be by force now. The last person say, some men actually think women can't do without them. Stop feeling too important, cause without you, some women are doing very okay. The first person here say, see the way he said that she will remain single forever, as if he is doing her a favor marrying her. Do not marry any man that refuse to go to court with you, period, at all. The second person say, don't force polygamy on anyone. Stop supporting evil. Polygamous societies are more violent than monogamous society. It's good for a man to be disciplined and not ruled by his spirit. One woman is enough headache. To, thank God na man dey tell am this one. Then the next person say, and na one woman go marry this one. Then the last person say, bros, you dey cap rubbish, na still man o to. You no see wetin dem use that woman do, and you are here preaching love. When you see men like that talk, just pray for their wives. Because the wife, oh my gosh, she dey hear am. They say, out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. Out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. So for this man to be saying all this, he's not just saying it. That is who he is. Im wife go hear am woto, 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 woto. I just thank God for our men of nowadays. So no, we have to applaud our men. Oh, we have to applaud our men. Men of nowadays are trying. If you see them, how dem dey take care of their children, you see how dem dey help their wives, you go say, hey. Back in the days, if father dey come back home like this, children everywhere. Ooh, once you hear horn, pim pim, ooh, you don dey arrange yourself. Hey, this one, this one. But e no be like that again. Then few women wey be say dem jam akpako, if dem see the people wey be say their own husband dey do for them, e go dey pain them. If you see good thing, admire am. Admire am. Na so I see today one hair vendor nearly finish one of her follower wey come comment for her page say her husband dey do like houseboy just because of say e dey help im wife. And na wetin many women want o, but when dem see person, man wey dey do am for their wives, e go dey pain them. I no know why e be like that. My correct correct people dem, una know say Rita Edochie bin don come announce the coming back of Queen May. Yes, so when Queen wan come now, they go do announcement na, na wa for you o. Na so e be now. They must do announcement. So Nollywood actress Rita Edochie, wey be May in-law, come out. Pom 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 pom. Hooray, my darling daughter Queen May will finally be back online today and very, very strong. She is now ready for business, so any good endorsement is acceptable. No be small thing o, my correct correct people dem. Na so, just as dem announce, na so the queen follow arrive in grand style. Ah. Is Queen May in the building. How dem dey do that sound? How dem dey do that sound? Oh, make I do am for Queen May. Oh, wow, wow, wow. She come write say a new month and a new beginning. A million thanks to everyone for the constant show of love and prayers. Yes, wishing you all, my amazing fam, God's choicest blessings and all-round miracle. Much love from the Queen. Queen na queen o. Queen na queen, my correct correct people dem. Be say person dey misbehave or e wan look down on you, that one no fit comot crown for your head. E dey for blood na, na bloodline something. It's in the blood. Queen na queen. So as she come, come see massive celebration. See massive celebration. Everybody just dey go the same direction. Omo, see celebrities like water. See celebrities. Oh my God. Na so dem just dey pour their love, dey pour their love, dey pour their love. Go Judy post, you no go see any celebrity wey dey react. Go Yul post, ha, you no go see o, you no go see. But see May. See as the blue blue ticks, dem just line up. The Queen May don land now. So what do you expect? Miss Waneka sef even talk say that she go do another dinner night for Queen May. Oh my God. Queen May is celebrated. The love too much oh. Aye. As at this morning when I check, e bin don be 20 something thousand comments. By now, only God know how many comments e go don be. Ah! My correct correct people dem, no be small thing o. Her likes here, ha, that one I no even fit talk. It's too much. No wonder dem bin dey say make you no come back internet. No wonder. Your presence, your arrival, everything just dey choke them. No wonder. You look beautiful, Queen May, and the Lord is with you, my queen. All right, so my correct correct people dem, una thank you for watching. Una stay beautiful, una bye.